Isla Mujeres. Ián cúig nóiméad déag ó Cancún ach dahan difriúil atá a gceist. Is Párthas trópaiceach é. Cúig mé féin agus mo cóirde ann feadh Turas Lae. Thosaigh an lá go maol mar thógamar an collectíomhó nó bosá túil mí ceart ach slí úntaach ab é fíorthaithí a fháil i Cancún. Thógamar an bhád ó Puerto Juárez. Tá míad ar an slíga Isla Mujeres! Tá míad ag fanacht an bhád tá sé dúr an sin inis agus cosníonn sé chun taisteal an sin agus taisteal thnáis tá sé €52 so níl sé ró gan an éair. Mahu Sarah, tá sí ag parkáil den céad ó riamh. Tá míad an seo ag punta súr tá sé go híoming, tá na hailta an seo, tá na tannta an seo, tá da an uisce
an dá is áile a bhaca mé riamh. Is fiú é teacht an seo, má tá tú ag teacht an seo go Cancún, is fiú tros a bhuairt an seo. Ní hógann sé a 5 nóiméad déag ar an bhád agus is fiú é tám in grá leis an áit seo. Agus inis, tá méid ag dul an seo chun píosa star eáil. Seo iad na céad fáthraigh máigach atá le feiceála going ar an dros seo, le céad le anna cuid, mar be míid ag tuairt cuairte le anna cuid fáthraigh máigach i bhrí na sé seachtaine tá mé an seo i America leir. Bhí Isla Mujeres mar fort den 5 máigach eicab 1000 go le ó shin. Bhí an t-oileán ar fad mar Harman don bhandia itchel, bandia na gealaí, torthúlacht, leis agus sonas. Tarlam agus féach ar an áit ruúnta seo. Tá an áit seo cófián. Tá mí díreach an aca leis an bharga inis. Ó mí tá aon anna bhór an sin. Ar an slí arás go dtí an príomhbhaile, tháineamar ar an trá folamh íoming seo. Wow, taréis an snáb íoming sin a rite nómh. Tá míid ag fáil den air san áit áling seo, díobh cailíní go léir. A bhfuil ochras ormh tá ochras an downer. Yeah, lá fad a bhí an seo in Isla Mujeres ach tá sé go híoming ar fad. Agus tasla fáinnig mé an áitíobh inis mar tá sé thbar. Tá na roiarcanna foirfe a going de lína gréine agus an sin be míid ag fáil an bhád thar nach rís. Buchas a dia, tháinig an bia agus tá sé go hálaing agus anna bhór, tá anna cuid an seo agus tá sin go húteach mar tá ochras an downing agus tá an áit seo costasach. Tá sé hartar €2 déag, €4 déag i gcóir pláta amháin ach is fiú é leis an roiirte agus tá sé anna bhór. So tá míid chun taithniú buinte sin an sin agus slán go bó. Tá míid ag dul thar go Cancún inis tar éis lá áling. Tá sé agus tá míid ag fágáil na háise. Ihuail gach céine agus cígnéis céad áit eile sibh.